Dis à ton voisin, ne manque pas ce culte. Si par accident tu te retrouves quelque part dans un village, fais tout pour arriver le matin ici dimanche. Parce que ce sera un culte à l'élévation de notre Dieu. Avant que je te donne le message de ce matin, je suis en train de voir ton visage briller. Regarde ton voisin, regarde la gloire de Dieu sur son visage. Dis à ton voisin, le masque est tombé. Oh, il n'a pas compris. Dis ça bien. Dis le masque est tombé. Le masque est tombé. Ta peur est tombée. Dis à ton voisin, le masque est tombé. Si tu ne croyais pas, c'est vrai. Alléluia. Amen. Dieu est bon. Il est merveilleux. Ma fille entière là. Alléluia. Chaque monde c'est vie pour vous. Dieu est bon. Dieu est bon. Dieu est bon. Dis à ton voisin, Dieu est bon. Amène un mouchoir. Un mouchoir prophétique. Alléluia. La Bible dit qu'avec les mouchoirs, les démons étaient chassés. Ton mouchoir va symboliser l'élévation de Jésus. Dimanche, amène le mouchoir. Dimanche, ne viens pas avec les habits qui vont t'encombrer.
De peur que quand tu vas danser, si tu as le pantalon, ça va se déchirer. Alléluia. Amen. Dimanche. C'est fort. Dis à ton voisin, c'est fort. C'est fort. Dimanche. C'est fort. Il m'a libéré.